Pinasayaw yung pamato. Anak ka ng titing Erwin ng Pagadian. Ayan na, simple lang yung combinar. Decision na si Erwin ito, idol. Ano, ginanon lang. Anak ka ng titing talaga, oh. Ubos na yan. Yan na, kontra kill eh. Erwin Gracia ng Pagadian. Dumayo dito sa Dumaguete City. Ayan na, last 2 balls na yan. Ubos na yan. Ano, pinaatras na ng konti. Erwin Gracia ng Pagadian. Ayun na, Nilboy Amit niya yung kalaban, idol. Panalo na, decision. Alright, panalo na, idol.